aventureros, ¿cómo están? El día de hoy ya tenemos un nuevo foro. Como ven, les enseñé ayer, pero miren, aquí está las aventuras de la estrellita Chiri. Ya podrán ver, ya cambiamos la foto de perfil porque ya estamos un poquito grandes. Además, no olvides suscribirte. Bueno, está al revés, pero suscríbete, dale like. Y vamos conmigo. Vamos a mostrar los siguientes tonos para los próximos videos. ¿Quieren escucharlos? Mi gran productora Itzel los estará mostrando. Ahora ponlos, Itzel. Esa es la intro. Quiero que si un día me ven, o sea, pues lógico, por la calle, perdón esas greñas, porque siempre ya me voy a hacer a mi nuevo look, ¿ok? No puedo voltear. 1, 2, 3. Aquí está mi hermana. Y también ¿Sí te ves? El sonido que vamos a hacer, lo vamos a actuar. Ok. Si me doy a entender, vamos a poner la música y vamos a actuar. Pero como yo no quiero salir tanto, pues los va a actuar mi hermana. Dale like, muchos likes. Y suscríbete para que puedan comentar. Y vamos a hacer dos cosas. El regreso del monstruo 2 son... La película. Esa película va a ser de vampiros. No. Ocupamos 20 suscriptores. 30 likes. Y pues no, pues... No, 30 no, porque jamás vamos a llegar. Vamos a llegar si se comprometemos a eso. Este like que llegue a 20 likes... Este video que llega a 20 likes. Y que tengamos 20 suscriptores. 20 suscriptores, 30 likes. Y 20 suscriptores. Bueno, yo dije, así que va a comenzar mi productora. Producción, va. No, tú vas a actuar. ¿Ok? No, ponlos de estos para que los escuchen. A ver. En modo efecto. Primero. Es de carros. Escuchen, atención. Ponle volumen máximo. Sí, suena muy raro, pero es volumen máximo. Eso no es. Ok. Voy a dejar de grabar por un momento. No le podemos pausa. Aquí mi gran productora va a ponerle el número 1. ¿Escucharon? Es ese. Es como de... Carros. Así como, quítate. Pero tú es la que vas a actuar. Bueno, pues para acá. Yo grabo, tú me dices, uy, te ves. Sí, listo. Un poco greñuda, pero ahí estamos. Y vayan a ver el video que grabamos del Día del Niño y denle un montón, que reviente de likes y suscríbanse Vamos a hacer... a todos los videos. Bueno, no sé. Vamos a hacer el video... Ok, espérate. Vamos a hacer el video de Regreso del Monstruo, pero tienen que reventar el video de Regreso del Monstruo con 20 likes. Like. 0 de estos, más de estos. Y más suscriptores para tener la placa de oro, de diamante Ayúdanos. y de plata. Ayúdanos, por favor, comparte el video. Ok, comencemos. Ella va a actuar. Ok, ¿listo? Ok. Se nos cayó nuestro escenógrafo, pero no importa, ahorita lo acomodamos. Es que no hemos terminado. Ay, me morrí. Es que no tiene mucha potencia por eso, pero... Por eso. No, mira, mejor aquí. Sí. No se va. Nada. Pon un imán. No es. Ok. Así es ese sonido. Siguiente sonido, Lo Itzel. cambiaremos y escuchen bien. Como Como por andar de dormido. de dormido, por eso Ay, perdónenme. estaba redormido y entonces lo vamos a despertar. Viene su madre y lo está despertando. O más bien, Voy a dormir. La alarma. ¿Por qué? Alarma. Cállate. Ok. Siguiente, porque ya lo actuamos. el siguiente es de...
Ah, miren, como andaba manejando y se fue a dormir a su casa, pues, y como manejó bien rápido, estaba pite y pite, lo único... Lo vamos a hacer y lo va a detener la policía. Es policía de los 1900 y algo. La policía me persigue. ¡Auxilio! ¡Ay! Creo que ya. Siguiente, me toca a mí. El siguiente es de disparos y de desaparecer, ¿ok? Vamos a hacerlo. Yo voy a desaparecer. 1, 2, voy a hacerlo. Esperen, estas cosas no funcionan bien. Ese. Préstame acá la cámara. No, así no. Préstame la cámara. Voy a desaparecer. 1, 2 y... Oye, tenemos un nuevo desaparecimiento, ¿ok? 1, 2, 3. Tú y yo desaparecemos. Repetición, por favor. Tú y yo desaparecemos. Tú y yo aparecemos. ¿Qué tal, Ahora puede sonar como disparo. Escuche con atención. Ok, siguiente. Producción, atención. Invasión extraterrestre. ¡Qué miedo! La invasión extraterrestre puede ser el miedo de algunos. Sí. Escuche con atención a la siguiente escena. Escucho algo, ¿no creen? Uy. A ver. ¡Ah! Vamos con la siguiente. La siguiente escenografía va a ser un poco creepy, o sea, terror. Vamos a comenzar. No, yo no voy a decir nada. Estoy aquí, voy a hacer... ¿Qué es esto? Bueno. 7 días, ¿para qué? Mira, voy a... Bueno. 7 días de vida. No, ya voy. Hola, cariño. Soy tu abuela. Abuelita, están diciendo otras cosas, así que adiós, No, pero... ¡Te voy a matar, abuela! ¡Te voy Muchacha malcriada. Mira, ya ni sé hablar. Bueno. ¿Ya viste las promociones? Adiós. Adiós. Con esto se... Ya, tranquilo. ¿Qué quieres? Hola, tienes 7 días para que venga a la nueva promoción de las todas juguetería. La mejor, es la más exitosa. Por favor, si tiene un sobrino, una madre, un perrito, tráigale un juguete. Ellos son... Porque hace unos días fue el día del niño. Y ya pasó. Ya, gracias. Adiós. Pero por favor, no me cuelgue. Vaya a comprar un juguete para su mejor amiga. yo le llamo. Adiós. ¿No puedo terminar? Bueno, espero que les haya gustado. Adiós. Ahora sí, por eso. ¡Suscríbanse! Eso sí. Con esto se ha terminado la escenografía tan chida. Así que la siguiente. Es como cuando quieres hacer algo que te hace el corazón lleno de alegría. Así como tocar. Después de tocar, siente los aplausos. Vamos a poner.
están los aplausos? Eso. Que hacen una fiesta aquí. Con esto se termina y vamos por la última. La siguiente es igual como de tocar, pero esta es de terror. Sientes los pasos en tu corazón, pero pasos de terror. ¿Lo sientes? Dímelo ahora. Vamos a comenzar. La siguiente es cuando te tocan la puerta y sientes los pasos de terror. Vamos a comenzar. La banda tan chida, los pasos de terror y el toque de queda de terror. Vamos. 1, 2, 3 y... Oh, tocan. ¿Tocan? Creo que tocan. Guarden silencio, chicos. Tocan. Oh, chicos, escucha alguien que toca. ¡Ah! ¿Escuchen? Aquí es la puerta. ¿Escuchan? ¿Quién? Los pasos de terror. Sabía que esta era noche mala. ¿Quién? Paloma. La noche de terror viene. La noche de terror está aquí. ¿Quién será? ¡Ah! ¿Quién es? ¿Quieres chocolatitos? Los mejores. De canela, de leche, Ay, de chocomil. Ay, traemos dulcecitos, paletas de cualquier sabor. Ay, tenemos el mazapán chocolate de la rosa. ¿Y qué era eso, señora? Soy señorita, más bien soy una niña. Señorita, digo niña. Ándale, por favor, cómprame algo. Es que tengo que llevar para mi familia. Compraré, pausaré. Chicos, espero que les haya gustado el video con este nuevo sonido de los próximos videos. Aquí mi productora y el gran piano, o sea, mi gran cosa donde tiene todo. Con estas cosas, estos efectos, podrían ser la película. A película, mini, peli, like, suscribirse. Hay que suscribirse y no recuerden la portada.